Oke, kita lanjutkan. Nah, nomor 8 ini adalah spindle vertikal. Nomor 8 spindle vertikal, nomor 9 adalah spindle horizontal. Nomor 13 adalah arm, arm. Gunanya untuk penyangga arbor ketika menggunakan cutter mantel atau cutter velg. Nah, seperti itu. Ingat, dicatat apa yang saya terangkan. Siapa tahu nanti keluar apa? Nah, keluar ujian aja. Nah, ini untuk kontrolnya. Ini ada 0, 1, ada stop, for, ref. Apa ya? Nah, 0 ini adalah 0, posisi motor mati. Motor apa? Motor vertikal. Ya, motor vertikal mati, posisinya 0. Nah, nomor 1 ini adalah untuk menghidupkan putaran spindle vertikal. Jadi 0, 1. Jadi spindle vertikalnya hanya bisa satu arah, yaitu kalau kita lihat dari atas itu dia searah jarum jam. Nah, yang atas ini apa? Yang atas ini untuk spindle horizontal. Nah, stop ini untuk motor spindle horizontal. Sedangkan forward sama reverse ini untuk reverse, untuk arah putaran. Ya, kalau ya, forward ini searah jarum jam. Yang forward ini putaran searah jarum jam. Kalau reverse ini untuk putaran yang berlawanan arah jam. Kalau forward itu kalau kita lihat dari depan dia searah jarum jam. Tapi kalau reverse kebalikannya, berlawanan arah jarum jam. Jadi kita pakai yang 0 dan 1. Nah, yang ini apa? Ini saklar untuk menghidupkan cooling. Jadi kalau kita pakai penyayatan, jadi penyayatan ada dua, dry cutting sama wet cutting. Kalau dry cutting itu tanpa cooling, tapi kalau wet cutting itu nanti pakai pendingin. Hasilnya lebih bagus yang mana? Lebih bagus pakai pendingin. Nah, lebih halus. Getarannya juga lebih rendah. Tetapi kita lihat juga prosesnya nanti apa. Ya, prosesnya pakai material aluminium atau pakai kayu atau pakai kuningan itu berbeda-beda. Berbeda. Atau tuangan itu berbeda. Jadi lihat materialnya dulu. Benda kerjanya apa? Benda kerjanya ini dry cutting atau wet cutting. Itu kita harus tentukan. Kita lihat materialnya. Jangan asal pakai ya. Kalau kamu pakai cooling bahaya nanti. Misalkan kamu mengerjakan besi tuang pakai cooling, nah itu bahaya. Bahaya terhadap siapa? Terhadap mesinnya, bukan terhadap kita ya. Nah, ini tampilan depan dari mesin press Berkshire. Ya, ini tulisannya Berkshire. Nah, ini apa ini yang atas ini? Ini adalah skala untuk proses pengeboran. Nah, kemudian yang ini apa-apanya. Nah, ini adalah sumbu Z-nya. Untuk menggerakkan sumbu Z naik turun, dia pakai pilar. Ya, pakai pilar gini. Ada porosnya, dia putar ini. Ini butuh handle tambahan. Kita pasang handle-nya untuk menaikkan turun meja. Dan nomor 17 ini adalah base-nya. Jadi base-nya kecil sebetulnya. Dia ini sebetulnya mesin press bangku. Tetapi bila jadi mesin press tanah yang cukup tinggi, nah, maka kita tambahi base-nya. Base-nya ini dari baja profil kita buat sendiri, terus kita pasang di sini. Kalau kita pakai ini kan butuh meja ya. Kalau pakai meja memang getarannya cukup besar, maka kita pakai base buatan sendiri. Ini base-nya di sini. Ini selain untuk menyangga semua bagian mesin juga untuk tempat cooling. Nah, di sini nanti ada box untuk tempat cooling. Nah, kita boxnya dari belakang nanti. Cara pengambilan coolingnya dari belakang. Nah, itu untuk mesin Berkshire. Nah, oke ya, sampai sini ya mesin Berkshire. Ingat, dicatat, kemudian atau di save video ini untuk penjelasan berikutnya. Nah, ini yang terakhir, mesin freeze Beijing. Nah, mesin freeze Beijing ini yang digunakan oleh kakak-kakak kelas 3. Nanti mereka pakai freeze Beijing. Kapasitasnya cukup besar karena motornya cukup besar. Area kerja juga cukup besar. Maka kapasitasnya cukup besar. Untuk produksi enak ya, karena
lebih besar. Nah, yang di belakang sini ini adalah mesin press mikron. Mesin press mikron ini sudah tidak kita pakai lagi. Ya, diganti oleh mesin Berkshire. Nanti Berkshire-nya ada di sini. Nah, itu. Oke ya, lanjutkan di mesin press batching ini. Nah, nanti kalau kalian kompetensi, misalkan mesinnya tidak cukup, ada fasilitas batching ya kita pakai batching. Tergantung sini longgar atau tidak. Seharusnya longgar. Nah, nomor 1 ini adalah drawbarnya. Ini untuk mengencangkan dan mengendorkan arbor. Nomor 2 ini adalah spindle vertikal. Ini termasuk mesin press universal. Loh, lah poros horizontalnya mana? Nah, di dalam sini. Di dalam sini. Jadi kalau mau kita ganti horizontal, nah ini tinggal dicopot aja. Ini ada baut pengunci atas bawah ini kita copot. Nanti kepalanya kita geser. Kita tarik keluar. Nanti akan ada spindle di situ. Yaitu spindle horizontal. Nah, nomor 3 ini adalah wheel atau the attachment-nya. The attachment dari mesin batching. Jadi nggak ngongkek meja seperti Asiera ya. Nah, ini ada wheel-nya, ada drill attachment. Jadi yang nggak punya drill attachment itu cuma Asiera. Nah, ini untuk yang kecil ini, handle kecil ini untuk pengunci dari drill attachment-nya. Tuh, nomor 4 ini meja kerjanya. Kemudian nomor 5 adalah handle-nya. Handle sumbu apa? Sumbu X. Handle sumbu X. Nah, ini keningnya ada di sini. Nomor 6 handle sumbu sumbu Z. Handle sumbu Z. Nah, nomor 7 adalah chip tray-nya. Nah, chip tray-nya ini model sangat movable ya. Kadang masang asal-asalan jadi dia agak turun ya. Kalau agak turun ini kena cooling ya, coolingnya nggak masuk ke bak tapi keluar. Oke, nomor 8. Nah, ini untuk mengatur putaran. Mau pakai vertikal atau horizontal, kita pakai yang ini. Tuas ini, mengatur motornya. Tuh, kemudian yang nomor 9 ini motor utama. Nah, jadi motor utamanya ada di atas ya. Motor utamanya, tidak di bawah. Nah, ini motor apa yang bawah? Motor apa ya? Nah, ini untuk motor feeding. Motor feeding pakai yang bawah. Ini motor utama ada di atas. Pakai sabuk. Nah, kemudian pengaturan RPM dia menggunakan transmisi roda gigi. Nah, transmisinya ada di sini. Jadi ngaturnya ya tinggal kita putar-putar aja ini. 3 tuas ini mau kecepatan berapa. Ingat, kalau mau ganti kecepatan, pastikan motor utamanya dan spindle-nya mati. Nah, kemudian ini adalah handwheel sumbu Y. Nah, jarak panjang kerjanya cukup panjang ya, karena mejanya seperti ini. Jadi panjang pendeknya sumbu Y tergantung dari mejanya juga. Mejanya selebar apa ya biasanya area kerjanya selebar itu. Ini handwheel sumbu apa? Sumbu Y. Nah, ini adalah kontrolnya untuk emergency, motor utama, terus motor cooling, itu ada motor feeding. Nah, jadi ini ada sendiri motor feedingnya, saklarnya. Sama seperti Rekido tadi ada motor feedingnya sendiri untuk menghidupkan motor yang ada di sini. Sedangkan yang ini adalah bawa nomor 14 adalah tuas untuk ngatur feedingnya. Beberapa mesin ini sumbu X sama sumbu Z, sumbu X dan sumbu Z ada yang mati. Ada beberapa, tapi beberapa hidup karena kabelnya putus dan memang di setting manual. Tuh, ini untuk otomatisnya. Nomor 15 ini adalah motor cooling ya. Motor coolingnya ada di sini. Nah, nomor 16 ini adalah base-nya. Base-nya untuk menyangga semua bagian mesin dan cooling. Nah, ini adalah kolom. Nah, kolomnya. Tuas otomatisnya mana? Tuas otomatisnya ada di sini. Ini tuas otomatis sumbu X dan sumbu Y. Sumbu X dan sumbu Z. Sedangkan yang ini adalah tuas otomatis sumbu Y. Nah, itu. Itulah. Ya, mirip-mirip. Tergantung. Walaupun mesinnya macam-macam ya tetap apa namanya? Mirip. Tinggal operasionalnya aja yang berbeda antara satu mesin dengan mesin yang lain. Ya, seperti itu. Itu adalah mesin B.